Ie heddiw ydyw'r diwrnod mawr, a phawb yn dawnsio ar y llawr, a'r plant yn gwenu'n hapus yn y dref. Shwmae yw cwestiwn mawr y dydd, a shwmae o hyd yw'r cwestiwn gorau sydd, am fod pawb yn troi i weini'n llawen dros y lle. Shwmae, shwmae, iawn, cofiwch ofyn yn Gymrag yma rywle, paid bo'n trist fy ffrind, bod yn Gymro yw'r peth gorau sydd. A chwyddion uchel mae y thraig, yn enw'n gwlad ar iaith Gymraeg, mae eisiau'r byd uno yn y gahan. A rhaid holi pawb yn iaith y nef, boed yn gweithio yn yr ysgol cerdded yn y dref, am bod chi a fi a phawb am roi'r byd ar dahan. Shwmae, shwmae, iawn, cofiwch ofyn yn Gymrag yma rywle, paid bo'n trist fy ffrind, bod yn Gymro yw'r peth gorau sydd. A byw fel Cymro cywir pyr, defnyddio'r iaith ar draws y tir, am heddi, am y fori ac ymod lle. O mae gennym drysor yn ein iaith, wrth chwarae gyda'n gilydd neu wrth wneud ein gwaith, yn y bore amser cinio, amser swper ac ar amser te. Shwmae, shwmae, iawn, cofiwch ofyn yn Gymrag yma rywle, paid bo'n trist fy ffrind, bod yn Gymro yw'r peth gorau sydd. A chwyddion uchel mae y thraig, yn enw'n gwlad ar iaith Gymraeg, mae eisiau'r byd i uno yn y gahan. A rhaid holi pawb yn iaith y nef, boed yn gweithio yn yr ysgol cerdded yn y dref, am bod fi a chi a phawb am roi'r byd ar dan. Shwmae, shwmae, iawn, cofiwch ofyn yn Gymrag yma rywle, paid bo'n trist fy ffrind, bod yn Gymro yw'r peth gorau sydd. Shwmae, shwmae, iawn, cofiwch ofyn yn Gymrag yma rywle, paid bo'n trist fy ffrind, bod yn Gymro yw'r peth gorau sydd.